Karibu mwenda mũsyaĩĩsya tũkũmanyĩthye Archbishop wa kanisa wa ABC vaa Kenya ĩlembetanĩ ya Africa ũmĩlonĩ wa sua, Doctor Timothy Ndambuki, nĩwakũlya ũtongoi wa ngwatanĩo sya kaunti itatũ sya Ũkamba, SEKEB, wĩkĩe walany'o wa kũkonia ayumbe kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba ngwatanĩonĩ ĩsu ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana ũtongoi na atongoi ma Ũkamba nĩmakwatana na kũnenga ngwatanĩo ĩsu vinya wa kĩũteti wa kwĩtya maendeeo kuma silikalĩnĩ ya katĩ. Ndambuki aneena kavindanĩ kala watongoesye kyathĩnĩ kya mboya sya kũmumaasya ũla MCA wa wadi ya Kalama, Paul Nyanzi, kyathĩ kĩla kyatwaiwe ndũanĩ ya Kalalya, ĩla yĩ Kalama, kauntinĩ ya Masakũ, kyathĩ kĩla kĩvikĩtwe nĩ atongoi kauta, evo ngavana Wavinya Ndeti. Daniel Mwongela nũkũtũelesya. Bishop wa ĩkanisa ya ABC, Doctor Timothy Ndambuki, nĩwaumya wĩtano kwa atongoi onthe vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba kũtũmĩa mwavulĩ wa SEKEB kwa kũete ngwatanĩo na kũĩkĩĩthya kana mbaĩ ya Mũkamba nĩyeyaka kĩũkwati na kũeka kwĩkwatya mbaĩ ila ingĩ maũndũnĩ onthe. Lakini we want our Kamba. Huu ndio wakati wetu wa kujikomboa. Ukiangalia kila community taifa hili, kama haitaweza kujikomboa, hawatakombolewa na yeyote mwingine. Na nilifikiria nikiketi hapa, na nikaona vile governors walianza, na mtuite sasa, mtuweke pamoja. And we include members of parliament, professionals, ili tuweze kujiuliza, South Eastern Kenya Economic Bloc ni nini? Kwa sababu tulianzisha kwa kusema, we produce, but we don't add value. Sisi kazi yetu ni kufanya kazi, alafu tunapeana nje yote. Hata banks hatuna yetu, na hatuna kitu. Na ndio nawaomba viongozi wetu, kupitia hilo lango, iko na forum ambayo inaweza kutusaidia na kusaidia eneo hii la Lower Eastern tuweze kuibuka vizuri na tuweze kuwahudumia watu wetu vema. Nake ngavana wa kaunti ya Masaku, Mwandu Wavinya Ndeti, ndaneenea kyathĩnĩ kĩĩ kya mathiko, nĩwaelesya kana nĩmekwĩtha mayĩta kĩkalo kĩ mwanya kya ũneenanĩsya ũndũ atongoi onthe meũlika mwavulĩnĩ ũsu wa SEKEB na kũendeea na kũĩmĩa ngwatanĩo. Our chairman, who is the governor for Makueni, will get back to you because we have the law, we have put the bodies where we involve the senators, the governors and the members of parliament. That structure is there. And we are planning for a meeting, which we had already planned for when we met in the first SEKEB, the SEKEB meeting in, the second SEKEB meeting in Kitui. So our chairman, I cannot communicate on behalf of our chairman because we respect our positions. Malombe is the chairman now. He'll be able to communicate to you. Amũtavye mĩvango ĩla twĩ nayo nzeo, lakini twĩ na mĩvango mĩseo ĩũlũ wa Masaku. Kwoou tũkwatane ithyonthe, we'll work together, na ĩndĩ, one message to everyone. Ti position nesa nĩ kenda opportunities syooka itwĩthĩe. Maneenea kyathĩnĩ kĩ mwanya kya kũmumaasya ũla waĩ MCA wa Kalama, mũtũtia Paul Nyanzi, kĩla kyatwaĩĩw'a Kalama kauntinĩ ya Masaku. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Kakalya, Kalama kauntinĩ ya Masaku.